Jäme tamm seisab tuulisel väljal. Välja näeb tugev, vankumatu, kuid seesmiselt ta mädaneb. Elujõud hääbub, aga keegi ei tea. Ei tulda appi, enne kui käes on hetk, mille elutu keha langeb raksuga maha. Võsust saati olnud iseseisev. Pole saanud tuge, nagu õunapu aias. Tuge teistelt puudelt samuti mitte. Nüüd, kui häda on suur, ei tea, kust saada abi. Tamm ootab ja ootab, kuid abi ei tule. Surm juba paitab krobedat koort.